Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai seorang muslim, sholat merupakan kewajiban yang utama dikerjakan. Dimanapun ibadah ini tak boleh ditinggalkan. Meski demikian, Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberikan kemudahan bagi hambanya. Pada beberapa kondisi tertentu, Allah Subhanahu wa Ta'ala memperbolehkan kaum muslim untuk menggabungkan dan meringkas sholat wajib. Seperti yang tertuang dalam Quran Surat Al-Baqarah ayat 286 yang artinya, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak membebani satu jiwa kecuali sebatas kemampuannya. Sholat jamak merupakan sholat yang dilaksanakan dengan menggabungkan dua sholat wajib dalam satu waktu, yaitu sholat zuhur dengan asar dan maghrib dengan isya. Sholat jamak dibagi menjadi dua, yaitu jamak takdim dan jamak takhir. Jamak takdim yaitu menggabungkan dua sholat wajib dalam satu waktu yang dikerjakan pada waktu sholat yang pertama. Misalnya, menjamak sholat zuhur dengan sholat asar di waktu zuhur dan menjamak sholat maghrib dengan sholat isya di waktu maghrib. Tata cara sholat jamak zuhur dan asar. Yang pertama, niat sholat zuhur yang dijamak dengan sholat asar. Kemudian sholat zuhur 4 rakaat. Setelah selesai, langsung berdiri untuk melaksanakan sholat asar 4 rakaat. Untuk menjamak sholat maghrib dan isya pun sama pelaksanaannya, yaitu menggabungkan kedua sholat di waktu maghrib dengan sholat maghrib 3 rakaat dan isya 4 rakaat tanpa jeda. Jamak takhir yaitu menggabungkan dua sholat wajib dalam satu waktu di waktu sholat yang terakhir namun secara berurutan. Misalnya, menjamak sholat zuhur dan sholat asar di waktu asar. Walaupun sudah memasuki waktu asar, namun yang pertama didahulukan adalah sholat zuhur 4 rakaat. Tata cara pelaksanaan sholat jamak takhir hampir sama dengan jamak takdim. Perbedaannya hanya pada niat dan waktu. Berbeda dengan sholat jamak yang menggabungkan, sholat qashar ialah meringkas dua sholat dalam satu waktu dari 4 rakaat menjadi 2 rakaat. Mengqashar sholat hanya diperbolehkan bagi orang yang sedang dalam perjalanan atau bepergian jauh. Tata cara mengqashar sholat zuhur dan sholat asar. Yang pertama adalah niat sholat qashar zuhur dan asar, kemudian sholat zuhur 2 rakaat. Setelah selesai langsung berdiri untuk melaksanakan sholat asar 2 rakaat. Tata cara mengqashar sholat maghrib dan sholat isya. Yang pertama, niat sholat qashar maghrib dan isya, kemudian sholat maghrib 3 rakaat. Setelah selesai langsung berdiri untuk melaksanakan sholat isya 2 rakaat. Dalam mengqashar sholat, hanya sholat dengan jumlah 4 rakaat yang boleh diqashar, sehingga ketika sholat maghrib diqashar dengan sholat isya, sholat maghrib tetap dikerjakan 3 rakaat, bukan 1,5 rakaat. Syarat sholat jamak dan qashar. Yang pertama adalah niat. Bacaan niat sesuai dengan pengerjaannya. Yang kedua adalah muwalah atau bersegera. Di antara kedua sholat yang digabung atau dijamak, harus langsung dilanjut. Tidak ada pemisah untuk melakukan sholat sunnah. 3. Masih berstatus sebagai musafir atau masih dalam perjalanan jauh yang belum sampai tujuan. 4. Tertib. Lakukan urutan sholat sesuai dengan aturannya. Seperti yang telah dijelaskan sebelumnya, kita contohkan mengqashar sholat maghrib dengan sholat isya. Yang pertama dikerjakan adalah sholat maghrib 3 rakaat, baru kemudian sholat isya 2 rakaat. Demikian pembahasan mengenai sholat jamak dan qashar. Terima kasih bagi Anda yang telah menyimak video hingga akhir. Jangan lupa untuk like, komen, subscribe, dan aktifkan lonceng notifikasi untuk mendapatkan update-update video berikutnya seputar agama Islam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.